Хъуыдытӕ, монцтӕ, сагъӕстӕ, хъуыдытӕ, монцтӕ. Куы хъӕлӕсы дзагӕй ысфӕзары, Куы чындзытӕй сабитимӕ хъазы. Дис мыл ма фӕкӕнут, адӕм, сценӕйы вӕййын зӕгъӕм, царды та бынтон ӕндӕр дӕн. Дис мыл ма фӕкӕнут, адӕм, сценӕйы вӕййын зӕгъӕм, царды та бынтон ӕндӕр дӕн. Куы зыдыка, куы рӕдау куы фесты, Пахуы-пахуы дӕр не сты. Бинонтӕй фӕвӕййын хицӕн гоби саразын мӕхицӕй, гоби саразын мӕхицӕй. Куы хӕкъуырццӕй сабийау фӕкӕуын, Хицауӕн фӕзмау митӕ фӕкӕны, фӕкӕны, фӕкӕны. Дис мыл ма фӕкӕнут, адӕм, уый мӕнӕн мӕ куыст у ахӕм. Ӕз артист дӕн, ӕз артист дӕн. Дис мыл ма фӕкӕнут, адӕм, уый мӕнӕн мӕ куыст у ахӕм. Ӕз артист дӕн, ӕз артист дӕн. Ӕз артист дӕн, ӕз артист дӕн. Ӕз артист дӕн, ӕз артист дӕн. Света, тынг диссаджы арӕзт дӕ. Цавӕр спектакльмӕ цӕттӕ кӕныс дӕхи? Ныртӕккӕ райдайдзӕн спектакль Саламты Къолайы фыст пьесӕ «Дӕ райсом хорз, не фсин». Ирон театры йӕ ӕрӕвӕрдта Гӕлӕуты Анатоли. Архайынц дзы Бирӕгъты Къоста, Уататы Бимболат, Сланты Къоста, Саламты Къола йӕхӕдӕг, Цырыхаты Розӕ, бирӕ Фӕлтӕрдджын актертӕ. Ӕрыгон актертӕ. Света, фыццаджыдӕр драмон театры актрисӕ дӕ. Сценӕйыл алыхуызон жанрты сарӕзтай бирӕ сурӕттӕ. Ӕрхъуыды ма сӕ кӕ. Дӕ зӕрдӕмӕ дзы хӕстӕгдӕр кӕцы у? Уый зын зӕгъӕн вӕййы актерӕн. Уымӕн ӕмӕ алы сурӕт аразгӕйӕ дӕр актер йӕ удӕй йӕ удӕй йӕ батӕвд кӕны, йӕ удӕй йӕ схъарм кӕны цӕмӕйдӕр. Иу вӕййы йӕ уды тых зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн, растдӕр афтӕ уыдзӕнис. Ӕмӕ йын мӕнӕ мад куыд фӕзӕгъы, мӕ цотӕй мын мӕ цот мын иууылдӕр зынаргъ сты, никӕмӕн кӕнын, зӕгъгӕ, хъомон, уыдон дӕр афтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр зӕгъдзынӕн, мӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр сты характер. Характерон сурӕттӕ, о. Ӕмӕ сӕ бирӕ фӕхъазыдтӕн театры, дӕр мӕнӕ райстон ног роль. Мария Галаты Анатоли пьесӕ ныффыста Черчесты Георгий. Фыццаг хатт бафӕлвӕрдта комеди ныффыссын мын абоны царды тыххӕй. Бизнес, коммерсанткӕ хъазын. Зонын, цыма рауайдзӕни синчон. Алы актер дӕр мысы, бӕллиццагдӕр ын цы сурӕт у сценӕйыл, уый саразын. Дӕуӕн та ой цы у, цавӕр рольмӕ бӕллыс? Ӕвӕццӕгӕн, трагикон сурӕт саразын. Ӕркӕсут хуыцӕуттӕ мӕ хъизӕмӕрттӕм! Ӕлгъыстаг лӕгимӕ мӕ царды сиу кодтон. Бахордтон ард ӕмӕ дзы фӕсмонгонд фӕдӕн. О хуыцӕуттӕ! Ӕркӕсут мӕ хъизӕмӕрттӕм! Актертӕй ӕнувыддӕрӕй кӕимӕ кусыс, Светӕ? Дӕ курдиат, дӕ арӕхстдзинад дын дзы кӕронмӕ хуыздӕр чи раиртӕста? Мӕнӕ, куыд зӕгъон, актертӕ куыд сты, алыхуызон режиссертӕ дӕр афтӕ, алчидӕр сӕ йӕхи хуызон кусы. Ӕмӕ се ппӕтимӕ дӕр куыстон нӕ режиссертимӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, растдӕр уыдзӕн фылдӕр сурӕттӕ сарӕзтон Золоты Анатолиимӕ. Се ппӕтимӕ дӕр бакуыстон. Фӕлтӕрджын актрисӕ дӕ, Светӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ диссаг никӕмӕ фӕкаст, ӕрӕджы дӕхи режиссер-ӕвӕрӕджы хуызы кӕй бафӕлвӕрдтай, уый. Хуыгаты Геормӕ Хуыбецты Райы музыкалон комеди «Суфяйы зарӕджы». Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ къухы бафтыд, стӕй арфӕйаг хъуыддаг ма у уый дӕр, ӕмӕ дзы ӕрыгон актертӕ кӕй архайынц, уый дӕр тынг ӕхсызгон у. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис Плиты Христофоры музыкӕ рагӕй дӕр. Мӕнӕ ма дзы Хаситы Алачка бахъазыдис. Спектакль «Шофӕ заргӕйы скъуыддзӕгты» архайынц нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Медойты Светланӕ, нӕ республикӕйы сгуыхт артист Цӕргӕсты Дзамболат ӕмӕ артист Сихъоты Тимур. Спектаклы хицӕн сценӕтӕ режиссер-ӕвӕрӕг Медойты Светланӕйӕн ног редакцийы ныффыста ӕрыгон драматург ӕмӕ актер Айларты Асӕхмӕт. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон драмон театры актрисӕ, нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Медойты Светланӕ аивадуарзджытӕн зындгонд ӕмӕ уарзон у йӕ зарджытӕй дӕр. Фӕлӕ фыццаг сфӕлдыстадон уӕлахиздзинад йӕ къухы бафтыд нӕ республикӕйы аивадон хихъхъӕппӕрисады ӕркаст-конкурсы. Хетӕгкаты Къостайы поэмӕ «Фатимӕ» фрагмент тынг ӕнтӕсгӕ кӕй бакаст, уый тыххӕй йын лӕвӕрд ӕрцыд ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы лауреаты ном. Уыцы сгуыхт ын бар лӕвӕрдта ӕцӕгӕйдӕр театралон аивадыл хъуыды кӕнынмӕ. Ӕмӕ Мӕскуыйы театралон институт каст куы фӕци, уӕдӕй абонмӕ ирд ӕмӕ бирӕвӕрсыг у йе сценикон сфӕлдыстад. Мӕхӕмӕт, рауай-ма мӕнӕ ма бад мӕ фарсмӕ. Цӕй-ма, Сафиат, кӕд мын де мгар нӕу дӕр Сафиат. Кӕнӕ мӕ дзӕбӕхтӕ рабан мӕнӕ ма хӕма бад. Кӕм цӕрын ма зонгӕ кӕныс, зонгӕ. Мах сыхмӕ цӕугӕ дӕр куы нал кӕныс. Мӕнӕ зонын, абанай дӕлейы. Ӕмӕ абана кӕцырдыгӕй уый ма хъуыды кӕныс? Абана та уӕлейы. Эх, Мӕхӕмӕт, хъуыды ма йӕ кӕныс, цы рӕстӕджытӕ-иу уыди, уый? О, прежде взяла. Нӕ куыдзмӕ кауы сӕрты куы кастӕ, ӕмӕ дын нӕ куыдзтӕ ног галифеты рухты. Мамара фӕсте нозтӕ Рухсаг Эх, Мӕхӕмӕт, иунӕгӕй куыд цӕры, зын у цӕрынӕй бӕргӕ, зоид мӕн амонын бӕргӕ, нӕ хъӕуы дӕр иунӕг, ды дӕр иунӕг. Адӕм амӕндтӕ бӕргӕ аразын, фӕлӕ мӕм мӕхи каузы хъуырӕй исчи уӕд та куы рбакӕсид. Ды дӕр ма зыныс ды. Мелохос! Мӕнӕ хуындӕджы хабӕрттӕ кӕнон, нӕ? Ӕз нӕй сом ӕртыккаг кӕркуасӕнты бакуку кӕнынӕн. Нӕ, Мӕхӕмӕт, мӕнӕ ахӕм кукутӕ нал ӕндавынц. признаться в какой-нибудь человеческой слабости? Ну, я что... Моя слабость – это я влюбляюсь в талантливых людей. Будь это женщина, будь это мужчина. Знаете, я просто живу. Иногда вот когда я смотрю или вижу концерт, слушаю вот концерты, спектакли хорошие, я этим живу, понимаете? Я вот скажу вам, вы знаете, что я с Альбиной дружила. Она для меня была богиней. Я не могу забыть. Вот после нее я вообще даже никого не представляю. Особенно дуэт с Казбеком Тутоевым. Я еще была школьницей. Я их смотрела, я им писала письма, я их поздравляла. Также Булата Газданова, вот и в игру была. Я не могла сравнить, я не могу сравнить. И так далее. Вот Гергиев, ну много их. Цӕй-ма, цы фӕдӕ, кӕдӕм фӕцыдтӕ? Бирӕ ныфсытӕ кӕмӕй вӕрдтон. Ард мын куы хордтай дӕ сыгъдӕг уарзтӕй, уӕд мӕ иунӕгӕй цӕмӕн ныууагътай? Уӕд мӕ иунӕгӕй цӕмӕн ныууагътай? Ӕхсӕвӕй-бонӕй сагъӕс хъуыдытӕ цӕмӕн фӕсырдтай мӕ амонд дардмӕ? Ме взонг зӕрдӕйыл куы бафтыд сау низ, кӕмӕй агурон, кӕдӕм фӕцыдис, кӕмӕй агурон, кӕдӕм фӕцыдис? Тӕхуды уӕд та бӕлон куы фестин, зӕххы кӕрӕттыл бӕргӕ рзилин, зӕрдӕйӕ рыстӕй бынат нӕ ары. Дӕ фӕстаг ныхас мӕ зӕрдыл дарын, дӕ фӕстаг ныхас мӕ зӕрдыл дарын. Ды мын куы загътай, рӕдийыс чызгай, Дӕ минӕвӕрттӕн куы фӕдӕн тӕргай, дӕ минӕвӕрттӕн куы фӕдӕн тӕргай. Ермасы кӕнон мӕ сусӕг уарзон, ныр дын ӕй абон ӕргомӕй зӕгъон, ныр дын ӕй абон ӕргомӕй зӕгъон. Дӕумӕ куы кӕсын ӕдзух ӕнхъӕлмӕ, нӕ фӕцӕудзынӕн ӕндӕр лӕппумӕ. Ахӕм нӕ ныфс цӕмӕн разындтӕ, уарзондзинадӕй кӕдӕм фӕлыгъдтӕ, уарзондзинадӕй кӕдӕм фӕлыгъдтӕ? Стъалытимӕ ӕрмӕст дӕу барстон, фӕлӕ йӕ зӕгъын нӕ бафӕрӕзтон. Ӕхсӕв мӕ цырагъ дӕу тыххӕй судзы, мӕ иунӕг уарзон цӕмӕй уый зоны, мӕ иунӕг уарзон цӕмӕй уый зоны. Ӕхсӕв мӕ цырагъ дӕу тыххӕй судзы. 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 Дӕу тыххӕй, дӕу тыххӕй. фӕнды хёсы адӕмӕн абон. Мӕ, куыд зӕгъон, зритель, мӕ чысыл аивадӕн мын аргъ чи кӕны. Мӕ бон цы у, уый архайын. Чи зоны ма, куыд ӕй зӕгъон, хочу оправдать ваше доверие. Ёй мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ кусын сымах тыххӕй. Бирӕ уӕ уарзын, тых мын дӕттут кусынмӕ, мӕм зӕгъын бузныг. Света, ты счастливый человек? Я думаю, да. Потому что моя мечта сбылась. Я мечтала о театре, об искусстве. Быть на одной сцене с нашими маститыми актерами. А что дальше? А что дальше? Да посмотрим. Планов очень много. Хочется работать, я могу сказать. Работать и работать, не останавливаясь. И петь, и ставить спектакли, и играть. Ну, конечно, я сейчас, пока я в форме, хочу быть на сцене. Света, скажи, пожалуйста, а как относятся вот твои коллеги, те, с которыми ты работаешь, как они относятся к твоей работе, к твоим успехам? Радуются ли они вместе с тобой? Или, может быть, кого-то гложет, точит зависть изнутри? Ну, кто как. Кто как. Ну, кто-то радуется, кто-то может не. Ну, я к зависти отношусь. Это жизнь ведь. Зависть – это жизнь. Честно говоря, я раньше очень болезненно это воспринимала, а сейчас я даже не представляю без этого, потому что, знаете, мне идет силу когда... А как ты сама относишься к ним? К ним? Я просто их жалею, честно говоря. Жалкие. Может, они даже и не хотят, но у них не получается. Ну вот я сейчас хочу просто зрителям показать. Вот, и надпись. Ирон аивады ӕрттивгӕ стъалытӕй иу Медойты Светланӕйӕн йӕ курдиатӕн стыр аргъгӕнӕг, автор Хуыгаты Геор. Какая у тебя была самая первая песня? Самая первая песня это была в лагере. Это была русская песня. «Глобус». Есть такая песня. Я не знаю, где встретиться нам придется с тобой. Глобус крутится, вертится, словно шар голубой, И мелькают города и страны, параллели и меридианы. Только жаль, что здесь пунктиров нету, по которым нам бродить по свету и так далее. Вот меня после этого вызывали на бис. Да. Потом я же моздокчанка, я начинала, в общем-то, с русских песен. Выходил на поля молодой агроном, говорил, что земля вся в наряде своем. Хороша земля, мой край дорогой, люблю тебя всей русской душой и так далее. Нары. Дыууӕ уды кӕрӕдзийы куы уарзой, уӕд а зӕххыл ӕнцондӕр у цӕрын. Дыууӕ уды кӕрӕдзийы куы уарзой, уӕд а зӕххыл ӕнцондӕр у цӕрын. Мӕ уарзт, мӕ цин ӕмӕ мӕ катай, ӕртӕ хурау дӕ размӕ хастон ӕз. Фӕкӕсын дӕ фӕстӕ ӕз ӕнкъардӕй мӕ цӕстытыл ӕрмынӕг и дӕ хуыз. Фӕкӕсын дӕ фӕстӕ ӕз ӕнкъардӕй мӕ цӕстытыл ӕрмынӕг и дӕ хуыз. Хуры хай, кӕм дӕ цы ран, цы бӕсты, О, курын дӕ, ыстъалыйау фӕзын. Фӕзын ӕмӕ дӕ арфӕйаг ныхӕстӕй фӕсур мӕ хур, мӕ рухс зӕрдӕйы зын. Фӕзын ӕмӕ дӕ арфӕйаг ныхӕстӕй фӕсур мӕ хур, мӕ рухс зӕрдӕйы зын. Цӕргӕбонты дӕу сурдзынӕн мӕхицӕй, цӕргӕбонты ӕз агурдзынӕн дӕу. Цӕргӕбонты дӕу сурдзынӕн мӕхицӕй. Цӕргӕбонты ӕз агурдзынӕн дӕу. Света, все-таки народ больше знает тебя по твоим песням. Вот хотелось бы, чтобы ты поделилась с нами тем, как у тебя рождаются. У тебя ведь много своих песен и на свои тексты. Как у тебя это рождается все? Как рождается? Можно это сказать словами Гёте? Пожалуйста. Поэзия дает крылья человеку. И в пору восторга, и в час грусти, и даже в минуту подавленности. Ма фхӕрут рӕуӕг дам-думтӕй уарзты, Уарзаг зӕрдӕ кувӕндон у, уаз у. Сау цӕстытӕ арт уадзынц мӕ разы, Уыдонӕн ма табу кӕнын уадзут. Ӕфсис мын нӕй дӕ уындӕй, мӕ уарзтӕн та кӕрон. Цыфӕнды карз дӕ тӕрхон, уӕддӕр мӕ фӕнды зӕгъон. Зӕгъон, ма мын хӕрут, адӕм, сау халӕттау мӕ риу. Ӕз уарзтон ӕмӕ уарзын мӕ царды ӕрмӕст иу. Куыннӕ кӕнон мӕ зарӕг, йӕ уым райхалын рис. Фӕдзӕгъӕл дӕн мӕ царды, куыд хъӕр кӕнон фӕдис. фӕхӕссыс, мӕ сагъӕсты рӕхыс. Мӕхимидӕг фӕтыхсын, куыд уыдзынӕн, куыд ӕз? Ма мын хӕрут, адӕм, сау халӕттау мӕ риу. Ӕз уарзтон ӕмӕ уарзын мӕ царды ӕрмӕст иу. Тавдзӕн дӕ ныр мӕ зарӕг, хъахъхъӕндзӕн дӕ ӕдзух. Куы бафӕллайай царды, авӕр мӕм-иу дӕ къух. Ма мын хӕрут, адӕм, сау халӕттау мӕ риу. Ӕз уарзтон ӕмӕ уарзын мӕ царды ӕрмӕст иу. Уадз уарзты цӕхӕры судзӕд, уадз иунӕгӕй цӕрон. Ӕрмӕст Хуыцауӕй курын, мӕ иунӕг саби, де уазӕг уӕд. Ма мын хӕрут, адӕм, сау халӕттау мӕ риу. Ӕз уарзтон ӕмӕ уарзын мӕ царды ӕрмӕст иу. Дзерассӕ, о мӕ чызг, Дзерассӕ, мӕ тугдадзин дӕ, ды мӕ бӕлон дӕ. Сты дын ме нгуылдзтӕ сӕрвасӕн, ды дӕттыс мӕ удӕн цӕрӕнбонтӕ. Мӕ тых ӕмӕ мӕ ныфсдӕттӕг Дзерассӕ, мӕ зыны ма, мӕ рыстсӕттӕг Дзерассӕ, мӕ хорз фӕндтӕн сӕ фидиуӕг, мӕ зӕрдӕйӕн йӕ дидинӕг. Университеты студенткӕ у, фӕлӕ уӕддӕр фӕндырыл ӕнувыд у, арӕхӕй райсы йӕ къухтӕм ӕмӕ йӕ аив цагъдӕй йӕ мады зӕрдӕ барухс кӕны. Что вообще такое для тебя красота? Красота? И ну, как ты считаешь, у актрисы обязательно должна быть красивая внешность? Внешность нет. Надо быть просто нутром быть красивым. То, ну, конечно, я люблю красивых, красоту на сцене очень люблю. И женщин, и мужчин. В мужчинах я люблю ум, содержание. Да. Света, каждая женщина хочет быть любимой. Она хочет быть все время в центре внимания, хочет быть самым главным в жизни одного единственного мужчины. Вот что для тебя такое любовь? Любовь? Ну, если вы знаете, что мои все песни, я даже не представляю, что без любви можно даже секунду жить. Я даже это не представляю. Все мои песни, все почти это про любовь. У меня вот пластинка, вот, которую вы сейчас смотрели, «На крыльях любви». Любовь. Когда я перестану любить, это считайте, что я Света Медоева умерла. Важнее быть любимой или любить самой? Любить самой. Пусть даже это будет безответно. Не вдруг стала популярной. Вот на всем твоем творческом пути кто тебе помогал больше всех? С кем тебе лучше работалось? Пожалуйста. Это в песенном плане, вы имеете в виду? Ну, я уже говорила, это был Булат Газданов. Я большую программу сделала с Ирой Мистуловой, с Симой Ревазовой, с Женей Воложанин. Вот. О Жене я могу больше сказать, так как он мне осетин сделал для осетинского Музыкального искусства очень много. Он много мелодий написал, песен. За это ему я очень благодарна. Нӕ хӕхты хъӕбысы город лӕууы, бӕлӕсты астӕу ӕрттивгӕ зыны, райдзаст рӕсугъд сыгъдӕг, макуы сукуынӕг. Куыд уарзын дӕу, куыд уарзын дӕу, мӕ уарзон Дзӕуджыхъӕу. Куыд уарзын дӕу, куыд уарзын дӕу, мӕ уарзон Дзӕуджыхъӕу. Терчы уылӕнтӕ кӕдӕмдӕр тырнынц, уарзӕтты зарджытӕ дардмӕ хъуысынц, мӕнимӕ зарыс ды, зарӕгӕн Терк-Хъырымы. Куыд уарзын дӕу, куыд уарзын дӕу, мӕ уарзон Дзӕуджыхъӕу. Бирӕ адӕмтӕ ам немӕ цӕрынц, сабырдзинадмӕ ӕдзухдӕр бӕллынц, сабырдзинад нӕм уӕд, хиуыл у йе нӕмӕт. Куыд уарзын дӕу, куыд уарзын дӕу, мӕ уарзон Дзӕуджыхъӕу. Куыд уарзын дӕу, куыд уарзын дӕу, мӕ уарзон Дзӕуджыхъӕу. Хурмӕ ӕрттивгӕйӕ дардмӕ зыныс, уазджыты фендмӕ ӕдзухдӕр бӕллыс, ногӕй-ногдӕр кӕныс, Иры ном дард хӕссыс. Куыд уарзын дӕу, куыд уарзын дӕу, мӕ уарзон Дзӕуджыхъӕу. Куыд уарзын дӕу, куыд уарзын дӕу, мӕ уарзон Дзӕуджыхъӕу. Нӕ хӕхты хъӕбысы город лӕууы, бӕлӕсты астӕу ӕрттивгӕ зыны, райдзаст рӕсугъд сыгъдӕг, макуы сукуынӕг. Куыд уарзын дӕу,